Ua ntej nej yuav mus saib thov pab nias like nias share nias subscribe rau Nkauj Yaj Xam Dij channel thiab ua tsaug ntau. Ob tug hluas nkauj koj teem tuaj tim hlob lawm na. Hlob hais tias seb koj yuav ua li cas lawm, seb koj yuav kom hlob xa los yog koj yuav muab nyiaj mus rau hlob xa. Ha ha, ces yus mus nce tas npaum li ne, tom ntej ntshe yuav tau ua ne npab npab. Koj niam, koj hais dab tsi ko na? Maum Taub nkawd twb mus nram nroog nkawd twb tsis tau los na. Ua cas me tub Zaj, koj khiav txog siav qhi los txog ntawm koj na? Tsis tau li no txiv lawm, tam sim no na, koj es ob tug hluas nkauj koj teem tuaj tim hlob lawm na. Hlob hais tias seb koj yuav ua li cas lawm, seb koj yuav kom hlob xa los yog koj yuav muab nyiaj mus rau hlob xa na. Kuv hais li no rau koj xwb kuv mus ua si lawm. Ua, koj niam, koj ntaus kuv ua dab tsi na? Cas nej niam muaj nyiaj loj li as, ib xyoos niam teem txog ib ob tug hluas nkauj tuaj mus pw li as. Koj niam, koj hais dab tsi li ko rau kuv? Kuv tseem xav tias ua cas nyob nyob tub Zaj cia li los hais li ntawd rau kuv, kuv twb tseem tsis nkag siab na. Hais yog hais yog tsis tham kev kev li os, yeej paub tas li os, nej cov txiv tub na. Koj niam, xyoo tas los mas kuv tau teem ob tug tiag, tiam sis xyoo no kuv tsis tau teem lawm na. Ne ne ne, koj niam tias koj tsis tau teem na, cas ho teem ob tug diam os? Ha ha, yuav cas suav hnub suav hmo ntse zuj zus na yuav. Ua, tuaj los me tub Zaj. Hlob, Maum Taub hais tias nag hmo koj nrog Maum Taub pw koj tsis tau them nyiaj rau Maum Taub na, kom koj mus them nyiaj nyob qab hoob rau Maum Taub tim Voos Xab Dev na. Es kuv tuaj qhia li no rau koj xwb kuv mus tsev os. Ua, tsis yog tus me tub Zaj ntawd npau suav cas ne? Vog koj txiv, koj sim mus nrog Maum Taub pw thaum twg thiab na? Cas yog na, nag hmo kuv twb pom koj pw ib hmos ne. Tsis txhob dag os, nag hmo thaum kuv pw tsaug zog ces koj tsis sawv mus nrog Maum Taub pw lawm as. Koj niam, koj hais dab tsi ko na? Maum Taub nkawd twb mus nram nroog nkawd twb tsis tau los na. Kuv tseem xav hais tias ntshe me tub Zaj npau suav tias na has. Tsis txhob dag yuam kev ub kev no li koj. Txog txij me tub Zaj twb hais ntawd ces yeej muaj tseeb lawm mas, me tub Zaj nej twb yog txiv tub ne. Koj niam, koj tsis ntseeg kuv los nyob ntawm koj na. Cia ib pliag kuv mam mus nrog txiv ntxawm nkawd tham seb yog ua cas. Ces yus mus nce tas npaum li ne, tom ntej ntshe yuav tau ua ne npab npab. Los, koj tuaj los? Aw, tuaj. Koj tseem tab tom yuav mus dab tsi thiab na? Kuv tseem tab tom yuav mus nrhiav kuv tus tub Zab na. Koj puas pom kuv tus tub Zab na? Koj tus tub Zab los kuv pom kawg mas, tag kis no tseem tuaj tim kuv es tseem tuaj hais rau koj niam tij hais tias kuv mus nrog Maum Taub pw na has. Ua rau koj niam tij wb sib ceg sib ceg ib tag kis no es kuv tseem tuaj hais rau koj hais tias yog ua cas es tub Zab ho tuaj hais li ntawd, tsis yog tub Zab npau suav los yog ua li cas rau tub Zab es tub Zab ho lam tuaj hais li ntawd na? Ua yog, tag kis no es nws twb los hais tias kuv nim teem tau ob tug hluas nkauj tim koj es kom seb kuv yuav ua cas, yog kuv yuav xa ces kom kuv xa, kuv tsis xa ces kom kuv muab nyiaj rau koj coj mus xa thiab no. Los, tab tom koj tuaj txog ntawm koj es seb koj puas muaj hauj lwm, yog koj tsis muaj hauj lwm no ces koj nrog kuv wb mus nrhiav kuv tus me tub seb puas pom. Mus ces mus xwb mas, koj me nyuam los ib yam kuv me nyuam thiab os. Koj niam, koj nyob zov tsev na, hlob wb mus seb puas pom niag me tub Zab ntawd seb mus nkaum rau qhov twg los. Ua li mas koj txiv, kuv mam zov tsev, koj mus seb puas pom kuv tus me tub Zab, kuv txhawj txhawj kuv tus me tub Zab heev li os. Mus hlob. Ua los, niam tub Zab dev nyob tod lawm, wb mus tom tub Zab saib. Txiv, ua cas neb tuaj qeeb luaj na? Koj txiv no mas, kuv tseem tau nrog koj txiv khiav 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 tim nej tsev, koj txiv thiaj tau tuaj. Tsuag tsuag tsuag, txhob hais lus ntau lawm, los zaum los zaum los zaum. Kuv twb coj tau ob tug hluas nkauj neb hais tuaj kiag no. Me tub Zab os, ua koj lub phem no mas tsis dog dig li na. Hlob, hnub no koj tuaj no es muaj hauj lwm dab tsi na? Ho yog, kuj tsis muaj thiab tiam sis ntu no mas kam tua qhov viv ntev dhau lawm es lawv qhib kev lawm es laj laj nyob es tuaj tau pem ua si na has. Los, nyaj tsuas yog li ko xwb as, nyaj tsis muaj hauj lwm dab tsi as? Tsis muaj thiab, tiam sis tam sim no neb puas pom muaj chaw qhov twg zoo ua si thiab na? Mas kav tua ntev dhau laj nyob dhau xav mus ua si na. Ua li ntawd los hlob, kuv kuj tsis paub thiab tiag, tiam sis mam nug kuv tus me tub Zab seb nws puas paub. Me tub Zab, koj txiv hais li ntawd koj puas paub qhov twg muaj chaw zoo ua si thiab na? Kom paub paub kuj tsis paub thiab, kom tsis paub kuj paub me me thiab. Kuv kuj pom me qho thiab, muaj chaw zoo ua si kawg thiab mas. Me tub, yog li ntawd koj kuj coj hlob wb mus. Tiam sis ntshai tsam ib pliag niam thiab niam hlob nkawd cem xwb lauj. Tsis ntshai li na, kuv ua koj hlob nyob ntawm no kuv mam li thev khe na, tej ko mas tsis txhawj li na. Hlob, koj hais li ntawd yuav cas thiaj tau pais mas? Ub tiag yog, tsis rov qab xav os. Txiv na, tej ko tsis tau txhawj na. Tag kis kuv mam sawv ntxov los dag niam hais tias koj coj ob tug hluas nkauj tuaj tim hlob lawv es seb koj yuav xa los seb koj yuav nqa nyiaj mus rau hlob xa na xwb ces koj tuaj nrhiav kuv xwb ces koj tau tuaj mas. Ho ntawm hlob ces tsis txhawj li na hlob. Tag kis sawv ntxov ces kuv mam tuaj dag rau niam hlob hais tias koj mus nrog hluas nkauj pw koj tsis tau them nyiaj no ces koj tuaj tim kuv txiv ces neb ob leeg ua ke tuaj nrhiav kuv xwb ces neb tau tuaj li mas. Ces kuv nyob tim Moos Xab Dev tos neb mas. Me tub Zab, cas kuv noog koj lub phem tas es cas nkaum muab qhov xeeb kawg as. Ntxim puas vwj mas. Yog kawg yog kawg, koj lub phem no mas as tab lais tiag tiag li as tub. Koj puas muaj lwm lub tswv yim no mas? Tswv yim ces tas li no xwb lauj, saib neb puas mus lawm. Tim hluas nkauj coob kawg ho, saib neb puas mus lawm. Tsis mus ces kav liam xwb lauj. Nyuaj siab kawg as. Mus kuj mus los mas, xiab tais kiag xwb. Muaj hluas nkauj thiab los tub? Pais los pais los mas li na. Yog li ces npaj na, tag kis sawv ntxov na. Me tub na, koj lub tswv yim mas kuj tsis dog dig li thiab yog, tiam sis muaj qhov xiaj kawg, kuv tseem mag koj niam xyuas ib tawm ncuav thiab. Qawj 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 qawj, zaum no peb qawj hwb. Koj txiv, koj txiv, qawj qawj qawj, maj maum maj lwj rau peb na. Koj txiv. Ua, Ua cas koj niam, koj thuam kuv thiab? Leej twg nim tau tau thuam koj na, koj tom txiam hlwb. Txawm ua tau tsis zoo qhov twg los nej txhob xav li cas thiab. Yog hais tias nej leej twg tsis tau nias like nias share nias subscribe rau Nkauj Yaj Xeem Dib channel thiab thov pab nias like nias share nias subscribe rau Nkauj Yaj Xeem Dib thiab ua tsaug ntau.